Igama lami ndinguQabisa Cingo, ndisuka eNgobozana. I-project kaLouis Agri ndiyijoyine last year ngo-August nge-1st 2024. Ubomi bam before ndijoyine le program bebu in terms of ukutyala bendingazi lukhulu ngokutyala. Now that ndiyijoyinile, I know uba funeke ulungise kanjani umhlaba, funeka uzazi uba utyala emhlabeni onjani, ufuneka uyazi uba into ethile ayilungi kulo mhlaba iyalunga enye, yayibona. Kule program 1 ndifunde indlela yokutyala, 2 ndifunde indlela yokumakhetha, yabo, ubana after utyalile you have to ba uyazi ba uzawuthengisa njani and all that. Ungatyaleli nje uphinde kwa izinto uzityalileyo zimoshakale kwalapha emhlabeni. Ukhona umehluko endiwubonayo owenziwe ile program. Ndithetha umzekelo ngam, mna endlini bendingayityali notyala, yabo, bendiyazi uba utyala ngelo xesha, yabo. Umzekelo sazi uba sityala ngo-October, sityala umbona kuphela. Now ngoku ndinezinto ezininzi, ndityala wena spinach, wena cabbage, wena onion, into ezange ndayityala. Ii-toolkits esizifumene kwaLouis ziwutshintshile ubomi bam. Bengekho kiriva endlini, ngoku umgquba esibaye ndiwuthutha ngekiriva yakwaLouis. Bendingenakhuba, umntu obenekhuba endlini ngutatam kuphela. Now ndinekhuba lam, ndinezinto zam nje, i-equipment yam endiyisebenzisayo, andisaboleki ngoku ngenxa yezi toolkits zalapha. So utshintshile ubomi bam loo ndlela. I am happy with i-program yakwaLouis, indlela eqhutywa ngayo, because izinto ebizithembise zona izenzile, most of them, even though ke uba zifike ngelo xesha okanye zifike sekudala sisilindile, yabo, sesiqonda uba hayi salibala uba izokwenziwa into ethile, but izenzile izinto ezinjalo. I-plans zam going forward uba kuvuke intsimi yasekhaya, because amasimi asekhaya besazi uba sityala umbona kuphela, so gqiba iphele lapho, singabi kwazi nokuba siwuthengisa njani kwalo mbona, yayibo. So now that ndiphumile apha, I have to use those skills endizifumene apha, ndiyazi uba ndiyozi-aplya phaya entsimini yasekhaya.